E wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eis Emissioun vum éischten Dezember 2014. De Programm vun haut fänke mer u mam traditionelle Beemplanzen. Dëst Joer ass d'Traubeneiche de Bam vum Joer. Haut si mir op engem Areal hei, bei deem d'Gemengen op Gemengeninitiativ als Geméisgäert ugeluecht gouf, wou d'Leit kënnen eng Parzell zu engem minimale Präis pachten, fir hiert Geméis rëm selwer ze zillen. Du koum d'Idee op, et kënnt ee jo awer och emol e puer Uebstbeem ronderëm planzen, al Zorten Uebst, wéi se fréier an all Bongert stungen, déi villäicht net esou schéin ausgesinn wéi déi am Supermarché, mä awer wuel esou gutt schmaachen. Mir hunn dat eng gutt Idee fonnt, hunn dat opgegraff. Esou kënnen d'Kanner gesinn a léieren, wou d'Matière première fir hir Zopp hierkënnt, net onbedéngt aus dem Supermarché oder och nach fäerdeg Zopp aus dem Päckelchen, an dass een och Uebst kann vum Bam plécken an iessen, ouni dass et geblénkt a poléiert a Seidepabeier fäerdeg am Uebstrayon läit. Dat ass scho wichteg, och an der Erzéiung, an der Erzéiung vun de Kanner. An eiser stresseger moderner Zäit geréit dat e bëssen an den Hannergrond. An dach sollen d'Kanner awer drop higewise ginn, och wann et net méi esou vill praktizéiert gëtt. Dat dofir sinn esou Initiative vun de Gemengen nëmmen ze begréissen. Dëst Joer och hu mer erëm 50 Kanner, fir den Nowuess ass also gesuergt. Léif Kanner, léif Elteren a Grousselteren, ech hat am Fong geduecht, et wiere méi Kanner op d'Welt komm. Wann ech awer elo gesinn, wéivill dass der haut hei sinn, schéngt dat awer net de Fall gewiescht ze sinn. Mir hunn effektiv virun 20 Joer hu mer déi Aktioun hei agefouert, ageleet, 1994, an ech géing mengen, wann ech mech gutt erënnere kann, déi éischt Aktioun, déi war zu Heeschdref an der Rue Jean Koenig. Här Wies, Dir waart déi Zäit President vum Syndicat d'initiative a hunn direkt och e ganz gudden Alliéierte fonnt am Syndicat d'initiative, fir deen Dag hei ze programméieren, ze plangen an ze organiséieren. An duerfir och dem Syndicat d'initiative villmools Merci fir déi lescht 20 Joer, dass en derbäi war, fir et ze organiséieren. An dat selwecht gëllt awer och selbstverständlech fir eis Musek, fir d'Harmonie, déi ëmmer derbäi war, fir dat Ganzt do musikalesch ze encadréieren. Bam hu mer déi Aktioun emol ageleet, fir d'Kanner an der Gesellschaft, am Fong symbolesch an der Gesellschaft opzehuelen, wëllkomm ze heeschen an eiser Gesellschaft an hinnen och vill Gléck an der Societéit hei ze hinne mat op de Wee ze ginn. A si sollen esou wuessen ewéi de Bam, ewéi d'Planz an alle gesond bleiwen an och déi néideg Häert kréien, fir an eiser jëtzteger Gesellschaft ze gedeien. Mir sinn haut hei zu Steesel am Centre de Loisirs, wou mer eisen zweeten Kannerflohmaart organiséieren vun der APEP Steesel. Wéi der kënnt gesinn huet mer e ganz gudden Dag och mat de Kanner, vill Kanner déi sech ugemellt hunn fir Standen ze maachen an et war och e ganz schéinen Succès. Et ass och nach net fäerdeg an wëlle mer och dat nächst Joer nach op de Planning maachen. Voilà. Den 16 November nächst Joer. Dat ass den zweeten. Dat ass den zweeten, deen d'APEP Steesel organiséiert. En Déierespill. Déierespill. Als nächst maache mer en Ausfluch an d'Galerie am Duerf op de Vernissage vun der Académie d'Europe des Arts. Léif Invitéen, ech begréissen Iech all ganz häerzlech hei an eiser Galerie. Académie Européenne des Arts, dat kléngt gutt a villverspriechend, mee wat steet do derhanner? Dat ass eng Associatioun sans but lucratif, 1965 a Frankräich gegrënnt vun engem gewësse Monsieur, Här Maurice Gibert. D'Zil an de But ass, dass all Artist, ob Moler, Museker, Sculpteur oder och Literat, d'Geleeënheet soll kréien, sech an der Ëffentlechkeet virzestellen an dem Public seng Aarbechten ze presentéieren. 1979 gouf dat Ganzt dunn an d'Belsch delegéiert, fir dann do en internationale Comité an d'Liewen ze ruffen. Doniewent huet awer och all Land, wat Participant ass, een nationale Comité op d'Bee gestallt, an dat an net manner wéi 18 Länner. Dat erliichtert ganz sécher d'Organisatioun vun nationalen an internationalen Expoen a Salonen, wou och de Kontakt Artist-Public op internationalem Niveau hiergestallt gëtt. An dat ass ganz wichteg a luewenswäert, well et ass e Schrëtt, e Beitrag zur Verwierklechung vum Vereenten Europa, wéi och zur Integratioun vun Net-Lëtzebuerger hei am Land. Bekanntlech ass et an der Konschtzeen am einfachste Kontakter ze schléissen, zesummen ze schaffen an ze dialogéieren, well ënner den Artiste besteet eng grouss Solidaritéit, si sinn oft op enger Wellelängt. National Comitéen organiséieren intern am Prinzip eemol d'Joer eng kollektiv Ausstellung, streng no de Statute vun der AEA, an dann nëmme fir Residenten am jeeweilege Land. Dëst Joer ass de Choix dann op d'Steeseler Galerie gefall. Hei sinn den Owend 11 Kënschtler bedeelegt, haaptsächlech Dammen, mee net nëmmen, ëmmerhin hunn och zwéin Hären sech getraut. Ech ginn elo net op déi eenzel Kënschtler an, well ech wëll kee bevirdeelegen an och kee vernoléissegen. Ech fannen, si hunn alleguer eis Unerkennung an eise Respekt verdingt. Ech maachen dat. Et ass eng Ausstellung mat ganz gemëschten Techniken, vun Ueleg iwwer Acryl, abstrakt a figurativ, och Skulpturen a verschidde Materialien. D'Zil war och relativ kleng Formater. Do huet den Hannergedanke gespillt, dass elo erëm déi schéin Zäit kënnt, wou jiddereen no engem Kaddo op der Sich ass. Léif Artisten, Dir sidd zu vill an enger ongewinntener, aussergewéinlecher Formatioun. Dir sidd 12. Eng gutt Futtballsekipp, déi nach keen rout Kaart kritt huet. Dir sidd zu vill Dammen, just zwéin Hären. Si wäerten hir Problemer dann hunn, fir sech kënnen duerchzesetzen. Bon, Madame Presidentin vum Syndicat d'Initiative, Kolleeginnen a Kolleege vum Schäffen a vum Gemengerot. Léif Invitéen, Dir Dammen an Dir Hären, wéi gesot, et ass eng aussergewéinlech Ausstellung haut den Owend hei. D'Académie européenne des arts, d'Emanatioun, also d'lëtzebuergesch Sektioun ass eng Emanatioun vun der europäescher Akademie a mir wëssen, wat dat bedeit. D'Presidentin huet dat à suffisance an och ganz detailléiert elo gesot, wouranner dass dat besteet. Dass 1965 ass deen. Déi asbl an e Grand de France op d'Bee gestallt ginn, et ça veut dire quelque chose. An wann d'Fransousch schonn esou eppes maachen, dann sinn och nach de Gedanke vun der Solidaritéit mat drabruet, sinn de Gedanke mat drabruet, fir dass déi Leit sech kënnen iwwerall weisen, hir Talenter kënnen virdroen an och sech am Public stellen, fir gutt Kommunikatioun ze maachen, fir sech gutt ënnerteneen ze verstoen, fir ënnerteneen ze kommen ënnert Natiounen. D'Presidentin huet och D'Notioun vun der Integratioun mat erëm erabruecht, da gesäit een, dass dat och dem europäesche Gedanken, der europäescher Philosophie entsprécht, och vun der Union européenne an och vum Conseil de l'Europe. Villmools Merci, dass mer hei konnten op Steesel kommen. Also, dat ass esou sympathesch, dee Sall hei ass esou super an dat Haus. Dat ass awer Steesel an net Paräis, Dir kommt aus dem Frankräich. Nee, et ass wonnerbar a mir komme gär erëm, also kee Problem. Schéinen Owend nach an voilà, kuckt iech alles un. Et ass fir Chrëschtdag vläit eppes dobäi. 't ass Kiermes am Duerf, an dat heescht, hannert der Schoul zu Heeschdref gëtt d'Zelt opgeriicht. Och dëst Joer war d'Zelt erëm bis an déi lescht Reie voll fir den traditionelle Kiermesconcert. Dir Dammen an Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, Här Paschtouer, Madame Vertriederin vun der Union Grand-Duc Adolphe, Madame Presidentin vum Syndicat d'Initiative, den Här Éierendirigent, wäert Éieregäscht, wäert Kiermesgäscht, léif Musikantinnen a Musikanten, Dir Dammen an Dir Hären. Kiermessonndeg zu Heeschdref heescht Kiermesconcert a wéi all Joer hunn ech déi grouss Éier Iech ganz häerzlechst hei am Festsall fir dësen traditionelle Concert ze begréissen. Fir d'éischt giff ech all deenen déi ons gëschter beim Hämmelsmarsch esou generéis ënnerstëtzt hunn an och verschiddentlech frëndschaftlech empfaangen hunn e ganz grousse Merci. Och eisen zwéi Chauffere mat dem Trakter dierfe mer net vergiessen. Och fir si e Merci. Mir lauschteren elo Interplay Verband, dat hien 1982 geschriwwen huet an dat eis gestëft gëtt vun dem Syndicat d'Initiative aus der Gemeng Steesel. Villmools Merci, eis Harmonie ënnert der Leedung vum Marc Desorbet. Madame Presidentin, Madame Vertriederin vun der Union Grand-Duc Adolphe, Här Éierendirigent, léif Musikantinnen a Musikanten, mat hirem kompetenten Dirigent Marc Desorbé, Kolleeginnen a Kolleegen vum Schäffen a vum Gemengerot, Här Éierepresident vun der Cour administrative, mir sinn all Joer frou fir Iech däerfen hei ze begréissen an ze begéinen. Här Kill war iwwregens den éischte President vun der Cour administrative, wéi duerch seng Presenz si mir geéiert an och eis Harmonie. Mir wëssen, dass Dir mat der Madamm trei Auditeure sidd an Dir wësst och d'Kompetenz hei vun eiser Harmonie ze schätzen. Här Paschtouer, Dir Dammen an Dir Hären, léif Kiermesgäscht, all Joer matten am Hierscht ëm déi selwecht Zäit praktesch ass Heeschdrëffer Kiermes. Och wann d'Wieder dobaussen dreckeweis dréif ass, bréngt eis Harmonie et awer fäerdeg, fir eng formidabel Kiermes-Ambiance ze schafen. Och dëst Joer erëm nees mat engem groussaartege Concert als Aleedung, de Jugendensemble, an dat war wierklech wonnerbar. An hinnen och Felicitatiounen fir dat wat se hei gebueden hunn. A mer gesinn och, dass domat et och wäert an der Zukunft den Orchester, de groussen Ensemble, duerch si mat hinnen verstäerkt ginn. Gëschter och schonn um Hämmelsmarsch, dat war och, hu mer eis do lafe gelooss an déi Kiermesstëmmung, de ganzen Dag, de ganze Mëtteg mat dem Hämmelsmarsch duerch d'Duerf. D'Duerf gëtt ëmmer méi grouss an duerfir sinn och d'Efforten, déi musse gemaach ginn, sinn ëmmer méi gefuerdert. An duerfir Iech och villmools Merci fir Iech fir déi Zäit, déi Dir Iech geholl hutt, fir gëschter Mëtteg duerch d'Duerf ze goen. Virun zwou Wochen huet eis déi traureg Noriicht vum Doud vum Paul Lebrun erreecht. Hie war bekannt an der Blues an an der Rock'n'Roll-Zeen an huet zu Steesel am Roger Melcher senger Band Winklepickers gespillt. Mir kucke lo nach enker en Ausschnëtt vum Roger Melcher senger Band mam legendäre Bassist mam Baart aus dem Joer 2009. Dat war eis Emissioun fir haut. Mir gesinn eis fir déi lescht Emissioun vun dësem Joer erëm de 15 Dezember. Fir haut soen ech Iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.